Ma kolor yang lain ka mandi yang ah. Kolor, kolor, nak nampak den sadang maagiah makan anak, kolor, kolor, ka kolor, dak usah lah pakai kolor tu dah. Dak lamak nak pakai kolor lah, den. Dak lamak, dak lamak, malam dak bakolor dah doh, sore pakai kolor dah. Ya, malam ka lalok je makan. Eh, alah, tolonglah maagiah makan anak ko, apo salahnyo dek ko ka mancuci. Dak amuah anak. Cuci piriang. Banyak karajo den. Lai amuah disuak, alasan dah se nyo, dah se nak mau manolong karajo itu se intinyo. Sanang bana, langsuang mandi, langsuang mandi, pulang karajo langsuang mandi. Yo mandi tu mangalai. Oh, den sajak pagi mode baruak sampai malam mode baruak jo den tahu, ndak pernah bagaya ge den, agak saketek alah doh. Ikhlas-ikhlas karajo. Dak ikhlas-ikhlas tu doh, dah awak tu barumah tanggo saliang tolong manolong dah. Tolong den cari pitih ya. Mancari pitih den pandai lo nyo, bela den cari pitih dah kasual anak ko dah urus rumah ko. Dah kakok karajo rumah sado. Cek se dah mah. Agiah lah makan anak lah, ko den lah basuruah. Kok amuah anak den nak baa. Tu makonyo kalau nak amuah anak jawab tando baa tu. Cek se dah. Ape kape, ape kape je nak do kolor doh. Cepek lah dah. Dak tahu den doh. Dak basarang, dak bonti lah ungge dah tu. Dak penting dek den ungge tu doh. Lai bacuci tu indak, cuci pagi ni den. Ko nak bacuci. Nah, lo paralu kolor bacuci. Dak paralu pakai ke kolor bana doh.